Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan. Urukipanaya, yatichiri. Waliki, qalltañäni. Aski urukipanaya, yatichiri. Aski urukipan, aski urukipan. Ya. Qalltañtaki, para empezar, algunas aclaraciones, ¿ya? El día de hoy voy a ya compartir el enlace donde van a subir sus trabajos escritos, ¿ya? Es un enlace, entonces van a copiar, pegar ahí, no van a escribir directo. O pueden escribir directamente, pero se van a demorar, ¿no ve? Entonces escriban en Word, copian y pegan ahí en ese formulario, ¿ya? Pues voy a crear, o ya está creado un formulario donde van a subir sus trabajos. Al final los voy a mostrar, ¿ya? Eso va a ser hasta el día martes de la siguiente semana, ¿ya? Lunes y martes es feriado, ¿no? Entonces el miércoles vamos a retomar las clases. Entonces el día lunes o miércoles vamos a empezar ya con el examen final, ¿ya? Hoy día y el día viernes vamos a hacer el repaso, lo que habíamos quedado, ¿ya? Entonces eso también cuenta esas actividades. El día miércoles empezamos con el examen final. El examen final, recuerden, va a ser de forma individual conmigo y encendido la cámara, ¿ya? Entonces vamos a hacer una conversación. Entonces es por eso estamos haciendo esta práctica, ¿no? Para que recuerden todo lo que hemos aprendido, ¿no? Eso por un lado. Por otro lado, revisando las tareas, todo eso, hay algunos errores todavía de escritura, entonces eso es importante que repasen también, ¿no ven? Pues el cuadro fonético, las primeras clases hemos visto el cuadro fonético, ¿no? Entonces no puede seguir habiendo, se puede haber mínimamente algún error, digamos, de, no sé, entre Q y K, digamos, ¿no? Pero no puede haber, digamos, escrituras como kamisaki, digamos, ¿no? Así, ¿no? Entonces no puede haber este tipo de errores, sino tal vez, digamos, no sé, kamisaki, ¿no? Así tal vez, ¿no ve? Tal vez algunos que son monolingües, es decir, castellano solamente, entonces puede haber este tipo de errores, ¿no? En algún caso. Pero este tipo no. ¿Ya? Entonces eso van a tener muy en cuenta en tema de lo que es la escritura de las conversaciones. ¿Ya? Entonces tienen como una semana más para poder realizar y perfeccionar sus conversaciones, ¿ya? Entonces hemos dicho de dos, ¿no? De dos. Ahora, en algún caso, hay algunos que están haciendo en familia, están trabajando, entonces pueden ser tres, en algún caso, ¿ya? Pero preferentemente entre dos la conversación, ¿ya? ¿Tienen alguna pregunta? ¿Sí? ¿No? Profesor, lo que se va a enviar, sí, del formulario, lo que dices es solamente copiar y pegar, ¿no es archivo mismo? No. Copiar, pegar. Todo lo que vamos a dar el grupal, o sea, la conversación que hemos escrito. Exactamente. Al final les explico esa parte también, ¿ya? ¿Alguna otra pregunta? Sí, en el caso de que estemos haciendo individual, ¿usted nos va a ayudar? ¿Va a poder entrar a nuestro archivo y con usted vamos a poder hacer el diálogo? O sea, las preguntas no va a ser del archivo. Ah, ya. ¿Ya? Esto solamente es un trabajo extra para recuperar o para repasar todo lo que hemos aprendido, ¿ya? No, yo no les voy a preguntar de sus conversaciones. ¿Ya? Está claro, ¿no ven? ¿Alguna otra pregunta? Yatichiri, ¿podrías repetir, por favor, de nuevo? Ya, al final vamos a repetir nuevamente, ¿ya? ¿Alguna otra pregunta? Sí, por favor. Ya, entonces empezaremos, ¿ya? ¿Dónde está mi lista? Espera un ratito. Ya. Entonces, esta clase vamos a Vamos a hacer un repaso de la conversación, lo que han hecho entre ustedes, ¿ya? A ver, ¿qué grupo quiere empezar y quiénes son? Me dicen los nombres para que les registre, por favor. Sala 7, Laura y Pierina. Sala 7, Laura y Pierina. María Illanes y Doris. Ya, Laura y Pierina primero. Adelante. A ver, a ver, nos ordenaremos. Primero, Laura y Pierina. Adelante, pueden empezar. Kullaka Laura. Sí, aquí, kullaka Pierina. Kullaka Laura. Empezamos. Yo voy a hacer las preguntas. Aski alwakipan, kullaka. Aski alwakipanay, kullaka. Jumax kunjamaxtaxa? Nayax walikiskiwa, kullaka. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixa Laura. Jumansti? Nayan sutixa Pierinawa. Jumax qawqha maranitasa? Nayax 25 maranitwa. Jumax qawqhititasa? Nayax Altowa. Jumax kuna luritasa? Naya. Jumax kuna luriritasa? Nayan taqini, taqini. Oh, waliki. Tataman sutipax, nayax yatichirinak. Tatamax sutipax kunasa? Tataxa sutipax Justo. Tatamax kuna luririsa? Tataxa chofer. Mamaman sutipax kunasa? Mamaxa, ay, no. Mama sutixa Susi. Tatamax qawqha maranisa? Mi mamá. Tatamax. Ah, ya. Tataxa 47. Oh, mamamasti? 41. Jumax uywanitati? Hola, hola. Jumax uywanitati? ¿Tienes animales? No, no. No, está fallando. Ah, ya, ya. Wasurux kuna urusa? ¿Ayer qué día fue? Ya creo que Laura ya no tiene señal. Ya, entonces, jikisiñkama, kullaka, paksi urkama. Pay yatichiri. Walik. Está bien, pero hay que repasar algunas cosas, ¿ya? Por ejemplo, jumax kuna luriritasa, ¿no ve? Entonces, nayax yatichiritwa, nayax, ¿no ve? Wa, ¿no ve? Las terminaciones. Hay que practicar un poco más, ¿ya? Pero está bien. Ahora sí, siguiente grupo. Yo, profe, de sala 1. María Illanes y Doris. Ya, Lidia, Franco y Rosa, después yatichiri. Ya, según el orden de las manitos voy a hacer. Ya, Doris Mollo. Pero no. María Illanes, ya, adelante. Kullaka Doris. Con cámara abierta. Kullaka Doris. Su micrófono no está activo. Kullaka Doris. Su micrófono. Tal vez algún problema. Siguiente es Fabiola Gaby Ayala. ¿Con quién estás, Fabiola? Con el compañero William. William, adelante. Qallantapxam. Ya. Compañera Fabiola. Qalltañäni. Jisa. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixa Fabiolawa, jumansti? Nayan sutixa William satawa. Jumax kawkitatasa? Nayax Tacna, Perú tatwa, jumasti? Nayax La Paz, Bolivia markatatwa. Waliki, kullaka. Kawkak maranitasa? Nayax 40 maranitwa, jumasti, kullaka? Nayax 24 maranitwa. Qawqha jilatanitasa? Nayax mä jilatanitwa, jumasti? Nayax pä jilatanitwa. Qawqha kullakanitasa? Janiw kullakanikti, jumasti? Nayax mä kullakanitwa. Jupax khitisa? Jupax tataxawa. Jupax kawkitatasa? Jupax Tacnatawa. Akax kunasa? Ukax panqarawa. Chanipax kawkasa? Chanipax 5 bolivianowa. Jumax kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa, jumasti? Nayax yatiqiritwa. Jumax qawqha qullqinitasa? Nayax 10 qullqinitwa. Kullaka, walikisktati? Janiwa, kayusut. Kunarsats ustamxa? Wasuruta. Kunats ustum? Nayax tinktwa. Sintit ustma? Mä ukakiw usut. Waliki, kullaka. Jilata, kuna manq'añs munta? Nayax manq'añ munta ispi challwa. Ispi kunjamas phayaña? Ispi challwax thixiñawa, tunqumpi, ch'uqimpi qhathiyañawa. Uka manqha sumati? Wali sumawa. Ispi challwa kuna saminisa? Uqiwa. Jilata, urumax kuna phaxsinkisa? Uruxax sata phaxsinkiwa, jumansti? Uruxax jallu qallta phaxsinkiwa. Kuna phaxsisa, janiw amtaskti. Taypi sata. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux samaña uruwa. Wasurux kuna urunsa? Wasurux ñanqha urunwa. Qharürux kuna urunisa? Qharürux inti uruniwa. Kuna phaxsisa? Taypi sata. Kuna pachasa? 9 arumar 35 k'atanakaw sarakxi. Jupanakax anatapxiti? Jisa, jupanakaw anatasipki. Waliki, kullaka, jurpürkama, jikisiñkama. Jikisiñkamay, jilata. Waliki, Fabiola, William, walikipuniw. Chakuch, a ver, Doris, ¿ya estás? Yatichiri, Doris me dice que por favor si le puede activar el micrófono. Ah, ya. No tengo esa maniobra. Ha salido, está volviendo a entrar. Ahora sí va a estar. Ya. Ahora sí, Doris, ¿ya estás? Doris, kullaka Doris. Jisa, akankastwa. Ya, chakuch qallantapxam. Doris, María. Muy bien. Adelante, kullaka. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. Juman phuqha sutimax kunas, kullaka? Nayamp phuqasutixa María Luisa Illanes Quispo satatawa. Jumasti, kullaka? Nayan phuqasutixa Doris Mollo satatwa. Ah, waliki. Kullaka, qhawqha maranitasa? Naya 22 maranitwa, kullaka Doris. Walikiw, kullaka. Qawkin irnaqiritasa? Naya yatichiritwa, kullaka Doris. Jumasti? Nayax jisk'a lalanakar yatichiritwa. Ah, waliki. Qawkin qamiritasa? Nayax La Pazantwa, La Paz markatwa, ukat naya qamastwa. Walikiw, kullaka, nayax aka jach'a Arica markan qamiritwa. Ah, waliki, kullaka Doris. Kuna manq'anakas utjix La Pazan? Akana fricasé, uka manq'a utji, gustituwa uka. Nuspam musq'ati. Askipiniwa, aski sumapiniwa, ukham phayaña akhamawa, samaw, nayrïri wallaqiñaw uma, mä phukhuru, ukat uskuña aycharu, khuchi aycha, ukampi wayk'ampi, jayumpi, y t'ant'a t'uru, ukhampi wallaqt'añaw, ukham ch'uñumpi, tunqumpi wallaqt'añaw, ukhampi, ah, ya me olvidé la palabra. Walikiw, kullaka. Kunapachas jikisiñäni? Jurpur jikisinkañäni, kullaka Doris. Walikiw, kullaka. Jurpuru nayax ukar jutan. Jikisinkamay, kullaka. Jikisinkamay, kullaka Doris. Walikiw, walikiw. Sala 9, Elisa. Ya, en orden de las manitos. María Cristina Figueroa, ¿con quién estás? Días, con Carol. Ya, Carol, qallantapxam. Buenos días, licenciado. Ya, qallantapxam, qallantapxam. Ok. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, que es aski urukipanay, kullaka. Kamisaki, kullakita. Waliki, kullaka. Jichhürux kuna urusa? Pacha uruwa. Kuna pachasa? 9 alwa pachawa. Juman sutimax kunasa? Nayax sutixax Carolawa. Jumasti? Nayax sutixax Cristinawa. Jumax qawqha maranisa? Nayax 40 maranitwa. Jumasti? Nayax 26 maranitwa. Kawkitatasa, kullakita? Nayax Altupatawa. Jumax kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Jumansti, kullakita? Nayax yatiqiritwa. Kuna phaxsinsa yuritata? Achuqa phaxsisa. Phaxsina. Qawqha jilanitasa, kullaka? Nayax phisqa jilanitwa. Jumasti? Janiw utjkituti. Tatamax khitisa? Tataxax Francisco Figueroa. Tatamax kawkha maranisa? Tataxax 70 maraniwa. Kawkha anunitasa? Mä anunitwa. Anumax kuna saminisa? Anunax janq'u saminiwa. Usutu phiki. Phiki. Kunarsa umstam? Ch'armantita, jupurkam kullakita. Jupurkamay kullakita. Walikiw, walikiw, un poquito más de práctica, está bien. Jichhakuch. Christopher, khitimpitas, Christopher Vidal? Trankastwa yatichiri. ¿Con quién eres? Ah, le cuento que he hecho individual, yatichiri. No entraba a las clases, veía desde YouTube y no he tenido la oportunidad de elegir mi compañero. No sé si ahora podría, tal vez alguien que igual está haciendo individual conmigo. ¿Quién está en solito? ¿Quién quiere hacer ahorita? Naya, yatichiri, naya sapakita, naya sapakirakitwa. Luz Karina, ya. Ya, qallantapxam. Nayampi? Oh, ya. No tienes grupo, ¿no ves, Luz Karina? Janiw, janiw, sapakitwa. Ya, entonces, empiecen, Luz y Christopher. Christopher, qallantañäni. Jumat qalltat, nayat qallta? Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpan naya kullaki, jilata. Kuna sutimax jilata? Naya sutixa Christopher Vidal Chacón Limachi satawa. Ah, kawkhankiritas jilata? Naya 21 maranitsa kullaka. Nayaxa 22 maranitaraktwa jilata. Kawkha kullakitanak jilatanakitasa? Nayax, no, esa parte no entendí, perdón. ¿Cuántos hermanos, hermanas tienes? Ah, nayax pä kullakakanawa. Ah, pä kullakani, waliki jilata. Jichha jumarak jist'ita nayaru. Jist'ita. Pregunta, Christopher. Kullaka, juman sutimax kunasa, kullaka? Nayan sutijaxa Luz Karina Quispe Cocauriwa, jilata. Kunjamastasa kullaka, kunas ink'itati? Nayax walikitwa, walikit jilata. Nayaxa irnaqirijaxa arxatiritwa, jach'a kijanak arxatiritwa. Jumasti kuns luriritax jilata? Kunas irnaqamax kuns luriritax? Nayax walikistwa kullaka. Ya, jilata, walikitati. Kunampis, kawkhankiriktasa, jilata? Nayax 21 maranitasa kullaka. Ya, hasta ahí. Walik, jilata, walik, walik. Christopher, tienes que repasar, hay preguntas que no has comprendido. Por ejemplo, te ha preguntado: "¿De dónde eres?". Has respondido: "Tengo 22 años". "¿A qué te dedicas?". Y has respondido otra cosa. Entonces tienes que repasar, Christopher, ¿Puedo contactarme con la compañera yatichiri? Sí, ustedes vean la forma. Ahorita pueden mandarse mensajes internamente para poder practicar, ¿ya? Está bien, yatichiri. Waliki, jichhakuch, a ver, khitis, a ver. Rosa Rojas, ¿khitimpitas, Rosa? Akankaswa, yatichiri, con Lidia Franco. Rosa, Lidia Franco, ¿akanktati? Akankastwa, yatichiri. Qallantapxam. Ya, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. ¿Juman sutimax kunasa? Naya sutixa Rosawa, ¿jumasti? Nayax sutijax Lidiawa. ¿Jumax kawkitatasa? Nayax Altu Patatatwa. ¿Jumasti? Nayax La Pazatatwa. ¿Qawqha maranitasa, kullaka? Nayax 37 maranitwa. ¿Jumasti? Nayax 56 maranitwa. ¿Jumax kuna luriritasa, kullaka? Nayax t'ant'a luriritwa. ¿Jumasti? Nayax yatichiritwa. Kullaka, ¿kunjamastasa? Usutätwa. ¿Kunas ustan? Qunqurinakaw usutu. Qulliriru saran, kullaka. Jisa, qharüru sarä. Kullaka, ¿kuna manq'as munta? Nayax ispi munta, kullaka, ¿jumasti? Nayax chayru munta. Kullaka, ¿jichhürux kuna urusa? Pacha uruwa. ¿Kuna phaxsisa? Taypi sata phaxsiwa. Kullaka, ¿kuna pachasa? 6 alwat 17 k'atanakaw saraqi. Sarañaxaw, kullaka, yaqha uru jikisiñäni. Iyaw, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkamay, kullaka. Walikiw, walikiw, walikiw. Muy bien. Jichhakucha, Priscila, ¿khitimpitasa? Priscila Segura Chambilla. Aski urukipan, yatichiri, Daniel Moroco ukampiw parlapxaka. Daniel, qallantapxam. Ya. Aski alwakipan, jilata Daniel. Aski alwakipanay, kullaka. Kamisaki, jilata. Waliki, kullaka. Aka panqax ¿khitinkisa? Uka panqa jumanakiwa. Khä utax ¿khitinkisa? Uka utax jiwasankiwa. ¿Juman sutimax kunasa? Nayan sutijax Priscila satatwa. ¿Jumansti? Nayax sutixa Daniel. ¿Qawqha maranitasa? Nayax 33 maranitwa. ¿Mamax qawqha kullakanisa? Mamax kimsa kullakaniwa. ¿Jupax kunapachas jutani? Jupax qharüru jutani. ¿Jumax kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Daniel, ¿kunas ustam? Kuna luk'anaw usutu. ¿Kuna manq'as munta? Nayax ispi muntwa. ¿Ispix kunjamas phayaña? Ispix challwampi, tunqumpi, ch'uqimpi, wayk'ampi, ukhamaw phayaña. ¿Kuna urus yuriwimaxa? Nayan yuriwijaxa pacha uruwa, llamayu phaxsinkiwa. ¿Kuna pachasa? 6 alwa pachawa. ¿Kuna uywanakanisa awichamaxa? Awichaxaxa wallpani, phisini, iwijani, anuni, wank'u, wakani, kuchini, ukhamawa. Phisipax kuna samininisa? Phisipax janq'umpi ch'iyarampiwa. Jurpurkam kullaka. Jurpurkamay jilata. Ukakirakiw yatichiri. Waliki Priscila, ukhamaraki Daniel, walikiw. Daniel, ¿cuál es su apellido? Daniel Morocco, janiw mantañ puyrkiti, janiw internet apa mantañ puyrkiti, ukat jan mantañ. Esposoxawa. Walik, walik, walik. Jichhakuch Brígida Torres, khitimpitas Brígida? Aski urukïpanay yatichir, con Daniel. Aski urukïpanay yatichiri. Walik, Daniel. ¿Cuál es tu apellido, Daniel? Crespo yatichiri. Ya, qallantapxam. Ya, jilata Daniel, yo te pregunto. O sea, yo Waliki. empiezo. Ya. Ya, qallantapxam, qallantapxam. Aski urukïpanay, jilata. Aski urukïpanay kullaka. Ya, kamisaki jilata. Waliki, jumasti? Nayax walikiraki jilata. Juman sutimax kunasa? Nayax sutixax Daniel. Jumasti? Nayan sutixax Brígidaw satawa. Jumas, perdón, kawkha maranitas jilata? Nayax 49kani. Jumasti? Nayax 35ni. Waliki. Jumax kawkitasa, jilata? Nayaxa Santa Cruz markatatwa. Jumasti? Nayax Alto markatatwa. Kawkha jilanitasa, jilata? Nayax maya jilanikitwa. Ya, waliki jilata. Jilarimas kamsatasa? Jilaritawa Eric satawa. Waliki. Kawkha utanitasa? Nayax maya utanitwa. Ya. Achachilasti? Achachilaxax utankasiskiwa. Ya. Mamamax kun satawa? Mamax sutax Sonia. Ya. Allchhinakax kunas sutinisa? Sandratawa. Waliki. Jumax kuna lurïtasa? Nayax pilotawa. Jumasti? Nayax secretariatawa. Tatapax kuna lurisa? Tatapax yatichiritwa. Ya, mamamax Kuna satawa. Mamamax kulliritwa. Kankampi manka alasta? Este, 20 000. Ya. Kuna surup mankasta? Kuna surup, nayax manka wallpa llujru. Ya. Wallpa llujru phayañ kunamas? Wallpa llujru phayañatawa, wallpa aycha, ch'uñu, arrusa, qatwa, ch'uqi, uma, jayu, uyranu, perejila. Aka kuna aychasa? Challwa aychawa. Jumax nik'utamax kuna saminasa? Nayax kutax sampax chayarawa. Chayarawa. Ya. Kisunitasa jilata? Milk'itiwa janiwa utjiti. Ya. Kuna phaxsintasa jilata? Taypi satantawa. Qawqha urunis aka phaxsinasa, phaxsisa, perdón? 31 uruniwa. Kuna pacha saranitasa? Laparpacha sarawitanwa. Kuna pachasa? 6 alwa pachawa. Ya. Jichhürus kuna urusa? Jichhürux saqra uruwa. Ya. Kunürus jikisiñäni? Ñanqha uru jikisiñawa, ñaja. Kuna pacharus jikisiñäni jilata? 11 arutma 7:30. Waliki jilata, jikisiñkam jilata. Jikisiñkam kullaka Brígida. Ya, hay que repasar sufijos posesivos, ¿ya? Les falta harto. Waliki, yatichiri, gracias. Waliki, a ver, khitisa. Phaxsi Poma Dania, khitimpitasa? Sí, yatichiri, es con Ruth. Ruth, a ver, qallantapxam. Empiecen, empiecen. Ya. Ruth, ¿estás ahí? Hola. Ya, entonces empieza primero. Ya. Aski urukipanaya yatichiri, istirinaka, qallantapxa. Aski urukipanaya kullaka. Aski urukïpanay, kullaka. Janisa kullaka. Waliki, jumasti? Walikiraki kullaka. Naya sutixax, ah, no, perdón. Seguí, seguí. Walikiraki, jumas sutimax kunasa? Nayan sutixax Jandrawa, sutimasti? Naya sutixax Ruth satätwa. Kawkha maranitasa? Nayax 39 maranïtwa. Jumasti kullaka? Nayax 24 maranïtwa. Qawqha jilanïtasa kullaka? Nayax utjkituti, jumasti? Nayax phisqa jilanïtwa. Jumax kawkitasa? Nayax Altupatätwa. Jumax qawqha markatatasa? La Pazan markatätwa. Jumax kuna luriritasa? Nayax qullirïtwa. Jumasti? Nayax pastelerawa. Perdón. Bueno, qawqha uywanïtasa? Pusi uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Pä anunïtwa, pä phisinïtwa. Jumax uywanïtati? Nayax janiw uywanïkti. Anumax kuna samisa? Chara, charawa. Utamax kuna saminisa? Utaxax jupi samiwa. Kuna manq'as munt kullaka? Naya saxta munta. Jumasti? Nayax arrusampi aychampi munta. Kuna usustam? Nayarux purakaw usut kullaka. Sintit ustam? Janiw, juk'aki usut kullaka. Wasurux kuna urunisa? Wasuru saxra urunwa. Qharürux kuna urunisa? Qharürux illap uruniwa. Kuna phaxsisa? Taypisat phaxsiwa. Kuna marasa kullaka? 2021 maraniwa. Kuna pachasa? 6 alwat, 53 k'atanakaw sarapxi. Waliki kullaka. Jurpurkam kullaka Andrea. Jurpurkamay kullaka Ruth. Yusparpini. Eso es todo. Waliki, waliki, waliki. Chakuch, Reina Cocaure, khitimpitas kullaka Reina? Aski alwakipan yatichiri. Aski alwakipan. Grupo 3 con Máximo Quispe del grupo 4, yatichiri. Ya, Máximo. Kanktati? Dile que le reactive su micrófono, no puede. Licenciado, que le reactive su audio, dice, no puede entrar. No tengo esa opción. Tiene que volver a salir e entrar. Suyt'añan ukhamax. Kullaka Mary, khitimpitasa, Mary. Mary. Buen días. Ay, jilata. Yatichiri. Me toca con Gregorio. Ya, Gregorio, qallantapxam. Qallantañäni kullaka Mary. Qallantañäniya. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay jilata. Kamis, kunjamastas kullaka? Walikistwa jilata. Jumasti? Nayax walikiraki kullaka. Kunas sutimax phuqhat kullaka? Nayan sutijax phuqhata Rosemary Mamani Limachi satawa. Jumasti jilata? Nayan sutijax phuqhata Gregorio Paxi Condori satawa kullaka. Kawki markatas kullaka? Nayax Alto Patatatwa jilata. Jumasti? Nayax Viacha markatatwa kullaka. Qhawqha maranitasa jilata? Nayax 31 maranitwa kullaka. Jumasti? Nayax 30 maranitwa jilata. Tatamax kuna sutinis kullaka? Tataxan sutipax Alberto Mamani satawa. Jumansti? Nayax tataxaru janiw uñjti. Mamaxan sutipax phuqhata María Condori satawa. Qhawqha jilanitasa jilata? Nayax pä jilanitwa kullaka. Waliki jilata. Kuna uywanitas kullaka? Nayax mä anunitwa. Anumax qhawqha chanimpi alasta? Nayax 80 chanimpi alasta. Waliki kullaka. Jumax kuna luriritasa jilata? Nayax yapuchiritwa kullaka. Jumasti? Nayax arxatiritwa jilata. Kullaka, kunas ustam? Ampara usutu jilata. Uta qullirir saram uñjayasir kullaka. Jumarusti kunas ustam jilata? Nayaru jikhaniw usutanwa. Nayax qullayastwa kullaka. Walik qullayastax jilata. Jup manq'añamax kullaka, ch'amañamataki. Ukat walikiptatawa kullaka. Jisa jilata. Amparamax ch'uxñarakisa kullaka. Saya, ch'uxñantatawa jilata. Niya chhaqaskiwa. Waliki kullaka. Kunurus usuchasta kullaka? Waruru lurastwa jilata. Kuna urunsa? Saqra urun lurastwa. K'achatay sarnaqasma kullaka. Kuna pachaxisa jilata? 7 alwa pachawa kullaka. Kuna phaxsin ch'uq satata jilata? Nayax taypisata satachiritwa, jumasti kullaka? Nayax phaxsi lap'akax satasiritwa. Jilata, q'ullan yattati? Jisa kullaka. Jumas qillqañ yattati? Saya jilata. Arumaxiw kullaka. Sarxa. Sarxamay jilata. Jikisiñkam kullaka. Jikisiñkamay. Ya, walikipuniw, Chakuch Reina, khitimpi yatasa. Máximo, mantanxiti? Del grupo 4. Máximo, ukanxtati? Sí, jisa. Ya, qallantapxa. Ya, ya. Aski alwakipan jilata. Aski alwakipanay kullaka. Kunjamastas jilata? Walikistwa kullaka. Juma phuqhat sutimax kunas jilata? Nayan phuqha sutixax Máximo Quispe Aliagaw kullaka. Juman sutimasti kunasa? Nayan sutixax Clementina Cocaure Moyaw jilata. Qawqha maranïtas kullaka Clementina? Nayax 40 maranïtwa jilata, jilata Máximo. Jumasti qawqha maranïtasa jilata Máximo? Nayax 50 maranïtwa kullakita. Jumax uywanïtati? Jisa, pä uywanïtwa. Mä anitu, mä phisi. Kuna saminisa? Anituxax ch'iyarawa, phisixax janq'ituwa. Jumax kuna luriritasa? Nayax k'añasqu q'iwirïtwa, jumasti? Naya jakhurïtwa jilata Máximo. Ah, waliki kullaka. Kunapachas irnaqiwirimax manta? Nayax irnaqiwiru sart manta 8 alwa urasaru. Ay, walik jilata. Kuna phaxsintans jilata? Taypi phaxsintan kullaka Clementina. Jichhürus kuna urusa jilata? Jichhürux phaxsi uruwa kullaka. Ay, waliki jilata. Jumaru, tatamax kuna sutinis jilata? Tataxan sutipax Estanislao Quispe sutiniwa. Ay, waliki jilata. Y mamitamasti jilata? Mamitaxax Seferín sutinirakiwa. Qawqha jilanïtasa? Phisqa jilanïtwa kullaka. Ay, ukhakiw jilat Máximo, qhipürkam jilata. Qhipürkamay kullaka Clementina, jikisiñkama. Jikisiñkamay. Ukhakiw yatichiri. Walikiw, ukhakam jichhür ya, jurpüru tukuyañäni. Hasta hoy, hasta ahí, el día de hoy, ¿ya? Les decía que les voy a mostrar el... Lo que es, para subir los trabajos, ¿ya? Hasta el día martes van a subir sus trabajos escritos, ¿ya? Entonces, esto es un formulario, ¿no? Aquí hay un ejemplo. Entonces, pueden hacer así o de diferente forma, eso ya es criterio, pero tiene que estar su traducción, ¿ya? Entonces, por ejemplo, aquí dice, ¿no? Aski urukïpan jilata, ¿no? Buen día, hermano. Aski urukïpanay jilata, buen día, hermano, ¿no? Qawqha maranïtasa, ¿cuántos años tienes? Nayax 33 maranïtwa, yo tengo 33 años, ¿no ven? Entonces, así con su traducción van a escribir, ¿ya? De tal forma que se pueda comprender. Hay algunas cosas que escriben y al final no entiendo qué es lo que han querido decir. Entonces, para eso es importante escribir. Y lo que van a tener en cuenta es lo que les decía al principio, el tema de lo que es el uso de las letras, ¿no ven? Entonces van a repasar el cuadro fonético, los vocales, o sea, cómo utilizar, qué letras utilizar, qué letras no se utilizan en el idioma aymara, ¿ya? Otro aspecto, debe incluir todo lo que hemos aprendido, ¿no? Hemos aprendido animales, alimentos, colores, pronombres interrogativos, pronombres personales, todo hemos aprendido, todo eso tiene que estar, ¿ya? Números, números ordinales, números naturales, todo lo que hemos aprendido debe estar en la conversación, ¿ya? Y aquí van a poner sus datos personales, apellido y nombre, ¿no? Entonces, del primero, del segundo, en algunos casos tal vez va a ser tres, entonces colocan aquí tres, ¿ya? Entonces, en lo posible, dos nada más, ¿ya? Entonces, el tercero es opcional. Entonces, aquí los que están marcados con rojo es sí o sí entre dos, ¿ya? Y aquí van a ustedes copiar y pegar la conversación, ¿ya? En este espacio, ¿ya? Entonces hacen en Word, lo copian y lo pegan directamente. Entonces, no es con imágenes, nada, directamente es texto, ¿ya? Ahora, la idea de este trabajo, y eso siempre lo hemos hecho, pero hemos tenido dificultades, ¿no? Las anteriores versiones hemos hecho de forma individual y en un documento, ¿no? Entonces, al final siempre pasa, ¿no? Hay algunos que, los que han subido primero lo copian eso y lo pegan al final, ¿no? Entonces, hemos tenido mucho de eso. Entonces, como son varios, entonces no se podría, y eso demanda mucho trabajo, ¿no? Entonces, por eso estamos cambiando ahora de modalidad. Por eso es que van a subir y no van a ver, ¿no? El resto, ¿ya? Entonces, esa es la idea. En las anteriores versiones hemos intentado publicar esos trabajos, ¿no? Entonces, no se ha podido porque es mucho trabajo, ¿no? Revisar todo eso. Entonces, no se han publicado ninguno de los trabajos. Esta vez se piensa publicar este trabajo, pero obviamente solamente los trabajos de que los que estén de acuerdo, ¿no? Entonces, aquí hay una opción, dice, ¿no? ¿Usted estaría de acuerdo con que se publique su trabajo? ¿No? Entonces, ustedes marcan que sí, entonces vamos a publicar. Si no, entonces simplemente es como trabajo, ¿ya? Al final vamos a recopilar todos esos trabajos con los que quieran publicar. Vamos a revisar y vamos a publicar de forma digital con depósito legal y lo que es ISBN. Sus nombres se van a mantener en cada conversación como autores de la conversación, ¿ya? Entonces, esa es la idea, de tal forma que esto se pueda publicar de forma gratuita con todos ustedes y también a través de las diferentes plataformas para que se pueda difundir más lo que es el conocimiento y el aprendizaje del idioma aymara. Como les digo, esto es opcional, ustedes escogen sí o no. Para la publicación solamente se va a tomar en cuenta los que hayan marcado el sí, ¿ya? Entonces, es opcional. ¿Listo? Esto hasta el día martes, ¿ya? El día miércoles iniciamos con el examen final. Este viernes normal, continuamos, vamos a seguir practicando las conversaciones, ¿ya? Hasta el día martes 23:59. Después ya va a estar bloqueado, ya no van a poder enviar, ¿ya? Entonces recuerden, todos los trabajos cuentan, ¿ya? Entonces, a partir del siguiente miércoles, también vamos a habilitar el último trabajo, que sería el video, ¿no? Entonces, ya vamos a estar viendo la forma de, ya les voy a estar dando las indicaciones también. Walik, jurpurkam taqin, walik. Licenciado, las dos personas tienen que subir al enlace que nos va a enviar, licenciado. Las dos personas tenemos que subir, que estamos dialogando. No, solamente uno sube, pero pone los dos nombres. Aquí está, ¿no? Sí, ahí ya dice. Gracias. Digamos, yo subo, yo estoy haciendo, no sé, con Max, digamos, ¿no? Entonces, aquí pongo mi nombre y aquí pongo su nombre del Max, ¿no ven? Y subo. O sea, no es necesario que suba también Max, solamente uno. Yatichiri, una consultita. ¿Sí? No logré contactarme con mi compañera, yo soy de Perú, ella es de Bolivia, me dio un número, pero no logré enlazarme por WhatsApp, no sé qué podría ser. 591, póngale por delante. 591. Sí. Más, 591. Ya. ¿Signo más? Más, sí, más. Signo más puedes colocar, o igual nomás. 591. Sí. No logro contactarme. Con otro, pues, ¿no? Al grupo. ¿Y cómo logro contactarme con otra persona? ¿Pero está en el grupo de WhatsApp o no? Ah, sí, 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 sí. Ya, ya, profesor, sí, sí. Ya, muchas gracias. Walik. Yatichiri, yo quería preguntarle acerca de, como ya nos ha visto un poco pronunciar todo lo demás, algunas recomendaciones generales a todos. Hola, ¿no se escucha? Sí, parece que se bloqueó. Yatichiri, su micrófono está apagado. Sí, ahora sí, ahora sí. Repasen, repasen, ¿no? Hay algunos que están bien, otros de forma intermedia, otros no. Entonces, eso les decía, la primera clase no es cuestión de asistir a la clase nada más, sino tiene que repasar por su propia cuenta, ¿ya? Entonces, por ejemplo, hay algunos que les falta mucho los sufijos posesivos, ¿no? Y eso les he hecho repetir varias veces, ¿no? Entonces, tataja, ¿no? Tatama, tatapa, ¿no? Les falta sufijos a muchos, ¿ya? Ya, ya, yatichiri, gracias. Yatichiri, una pregunta, por favor. Sí. Los que hemos decidido hacerlo de forma individual, ¿cómo podemos realizar el trabajo? No, sí o sí entre dos el trabajo. Ah, ya. Muchas gracias. Yatichiri, buenos días. Le habla Filomena. Sí, adelante. Bueno, yo estaba en el grupo 14, pero el compañero me dijo que iba a hacer con su prima. Entonces me quedé sola. Entonces quería hacer igual de sola también mi conversación. Busca otro, busca otro. Ya, licenciado. Ya, walik, jiwurpurkam. Purkam, purkama, yatichiri, waliki, yatichiri, juman.